Howdy, un tschüss widder zu Minecraft. Un ja, ich hab jetzt halt grad widder angefangen, das zum Aufnehmen. Un ich weiß jetzt grad net, was mir gemacht haben. Ich glaub, dass mir da Filter eingestellt haben. Ja. Perfekt. Perfekt, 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 perfekt. Gut. Dann heißt, das können mir alles jetzt da einlagern, ne? Die einzigste Frage is jetzt nur, wie macht ma das mit dem Stor vorn? Weil den möcht ma ja da außer haben. Ich würd jetzt einfach sagen, mir machen ma unten drunter Trichter oder so. Da ja da auch noch Sachen drin haben, die wo auch rauskehren. Und mit der ma das in Kisten oder so, dass mir da irgendwie Ding haben. Jetzt muss ich bloß kurz beim Stream Deck noch was einstellen, seh ich grad. Das war, glaub ich, das, gell? Genau. Das wollt ich. Dass das da auch noch is. Perfekt. Genau, dann hab ich da alles. Sehr gut. Einmal bloß kurz die Lautstärken fürs Spotify einstellen müssen. Ja, ich weiß, ich hab irgendwann mal gesagt, dass ich mir Ding hol. Diese Music-Mediathek da. Ich weiß gar nicht mehr, wie's heißt. Ich hab einfach noch gar keine Zeit gehabt, mir das gescheit anzuschauen, was da wirklich anders is. Ah ja, stimmt. Da hat ma da net ausgesehen, gell? Das war der Grund, warum wir den anderen Shader hergenommen haben. Oh, der Schutz, oh, das is so schlimm. Vor allem, is das der BSL? Na, oder? Sildur kann das auch? Das hab ich gar net gewusst, dass der das auch macht. Lol. Ich denk, das macht nur der BSL. Lol. Aber ich darf jetzt mal kurz wieder auf den BSL gehen. Einfach. Ey, das schaut irgendwie so grauig aus, gell? So weird. Nachdem's erst so ultra flasht, oh. Hä, was is denn jetzt los? Hallo? Hä? Wieso fühlt sich das so ultra weird jetzt an? Hä? Hä? Das versteh ich jetzt aber net. Geh ich mal extrem auf Ding und es ist instant besser. Hä? Das find ich jetzt aber schon weird irgendwie. Ja gut, jedem das seine. Dann lassen wir jetzt erstmal den drin. Wie gesagt, ich bin auch offen für Vorschläge für solche Sachen. Einfach, dass man mal was anderes sieht. Gut, jetzt wirklich, aber ich wollt runnergehen. Ich wollt runnergehen. Is das vielleicht, weil die nass geworden haben oder so? Kann das sein, weil da Wasser is, dass die deswegen korrodieren? Oder kollidieren oder korrodieren, glaub ich. Wir bauen jetzt da das ab. Weil da unsere nächste Ebene reinkommt und dann bauen wir eine andere Art von Ofen zu, oder beziehungsweise wir bauen eine andere Form für den Ofen oder wir bauen einen Ofen dann um, dass wir den anderen das nutzen können. Das wollt ich ja schon länger. Ach, stimmt, da hab ich ja Licht dadurch, ne? Richtig. Das hab ich wieder ganz vergessen gehabt, dass ich da Licht hab durch die Fackel. Boah, ich hoff bloß, dass da unten net Trichter haben, die wo komplett voll haben. Das darf ja saudumm sein. Aber ich bin auch immer am Überlegen, ob man irgendwie so Pipes einbaut wie vom Mekanism. Einfach nur, dass man nimmer dieses Geschieß mit der XP-Farm drin hat. Das hat mich nämlich schon sehr genervt. Aber i muss sagen, i hab jetzt schun widder ewig net Zeit ghat, dass i reischau in Server. Das is so nervig einfach. Mi kackt das so an, dass i einfach net dazu komm, dass i den Dreck mal widder, also net Dreck, aber i möcht eigentlich weiterspielen endlich, aber i komm einfach nimmer dazu widder. Das is so dumm. Aber i hab's jetzt widder, bin ja jetzt grad am Aufnehmen und i hab mir ganz klar vorgenommen, wirklich widder vorab viel aufzunehmen, einfach weil's mi so apisst, dass i zu dem anderen Zeig nimmer komm. Es is ja einfach nur nervig. I möcht ja net nur das spielen, was i spiel für den Kanal und so. I möcht ja selber irgendwie nur dann einfach sagen, so, okay, na ja, i tu da einfach jetzt 10 Stunden einhasseln in das Game. Und is mir dann scheißegal, ob das jetzt halt irgendwie am Channel kommt oder net. Weil is mir ja ehrlich gesagt. I möcht ja einfach da auch Spaß dran haben an den Spiele. Sonst tät i's ja net spielen. Is ja logisch. So. Das is sowieso auch schon so ein Thema mit den Kabel da. Aber das Positive is, jetzt können wir da unten mal einen Glowstone-Vektor. Fällt mir grad auf, wir haben oben kein Glowstone drüber gehabt da. Lol. Jetzt haben wir da drüben überall drüber. Das is natürlich schon krass, wennst das mal gibst. Krasser Unterschied. Ich glaub, dass da gar kein Trichter mehr drunter haben. Kann das sein? Oder nur hier vorn? Die hab ich, glaub ich, mal weggebaut, weil ich die braucht hab. Weil ich keine Lust gehabt hab, alles zum Farmen. Es sind, glaub ich, noch drunter, aber nimmer allzu viel. Also da auf alle Fälle kein mehr drunter. Da sind auf alle Fälle kein mehr drunter. Die Frage is, ah, okay, da haben sie wieder drunter. Das Problem is, dass die voll haben. Ah, net mal. Die haben net mal voll. Okay. Dann tät ich da jetzt mal das abbauen. Ding, ding, ding. Ich weiß ehrlich gesagt da immer noch nicht, was das Beste is, um Trichter abzubauen. Da is da, glaub ich, die Hake, also die Feldhake zum Felder machen. Und bei den anderen Sachen, keine Ahnung. Muss ich ehrlich sagen, weiß ich nicht. Aber ich möcht da auf alle Fälle ein Lager herbauen, weil das macht für mich mehr Sinn dann. Und dann bauen wir auf alle Fälle nur, wir bauen auf alle Fälle nur Ding ein. Wie heißt's jetzt? Jetzt fällt's mir nicht ein. Irgendwie ein Lager für Bambus oder so. Dass Bambuslager volllaufen kann und dann, dass du nicht wirklich nicht sagen kannst, so, ja, ich brauch jetzt so und so viel davon, weil das und das nimmer is. Is halt wirklich immer nervig dann. So, wie viel Platz hab ich noch? Ich hab noch. Okay, is da was drin? Na. Hoff mir, dass da überall nix drin is. Weil ich glaub, dass da die Hälfte einfach nimmer angeschalten war. Wenn wir das, na, das Redstone haben wir aber genommen, so was. Wir haben das Redstone aber genommen und dadurch geht's ja natürlich dann nimmer, weil das ja nur mit Redstone funktioniert, dass das da Signal gibt und so. Deswegen tät ich jetzt mit dies dann abbauen. Dann kann ich da abbauen. Ohne Problem. Das macht ma auch noch weg. Zum Beispiel da weiß ich auch nicht, ist das eher Holz? Weil, kann man jetzt nicht wirklich sagen. Da ist auf alle Fälle der da. Da geht's dann so. Dip, dip, dip. Gut. Und jetzt geht's ans Glas abbauen. Dass ma do mal widder vorankemmen. Ja, eine Ära von Ding is jetzt vorbei. Ära von Bambus unterm Haus. Easy cheesy oisischmeizen do. Ich muss schon sagen, der Ofen an sich is eigentlich geil, wie der aufbaut is. Aber das Befüllungssystem is so e bissel. Ich weiß noch net so ganz, wie ich das besser mache soll. Weil prinzipiell musst jetzt die ganze Zeit den Ding laufe lassen, den Minecart rundum laufe lassen. Aber du hast einfach so e unregelmäßige Befüllung dann. Selbst wenn du zwo Trichter hernimmst, is so unpraktisch gemacht dann. Ich weiß einfach immer noch net, wie ich das genau mache soll. Das is ganz komisch. Deswegen baue ma jetzt do erstmal an. Oh mein Gott, das war vielleicht lucky. Das war jetzt vielleicht grad lucky. Da war noch Stor, glaub ich. Dass ma da irgendwas hab ich da, glaub ich, net abbaut gehabt. Ja, ich hab ma mal angeschaut, wie das ausschauen dät, wenn ma das ganze Ding da bis obi zu Bedrock ausleeren dät und das eibauen dät. Schaut aa cool aus, aber braucht ma jetzt net unbedingt. Könnt ma mache, also das Geile an dem ganzen System, was ich da ja mehr oder weniger entwickel, is ja, dass du immer Ebene rabauen kannst. Du kannst sagen, ah, ich brauch nur e Ebene, ich brauch nur e Ebene, ich brauch nur e Ebene. Und eigentlich möcht ich ja, das da drin kommt ja alles weg noch. Und dann hab ich mir gedacht, wie kann ma eigentlich in der Mitte Glas einerbauen, dass ma da einfach Glas haben und dann halt das halt besser nutzen können, das Ganze. Weil dann zeigt ma das aa und dann zeigt ma da, ah, cool. Und net so, wie is da, wie is da. Und natürlich is jetzt die Frage, wie macht ma das, dass ma da unten das Zeug runner kriegen. Und net wie und was passiert da noch. Ja. Das Problem is halt jetzt aa wieder, ma muss jetzt wieder überlegen, so, ah ja, was tun ma da eigentlich einer unten ins Lager? Ich hätt jetzt ja gesagt, wir machen jetzt erstmal e Steinebene. Wir haben jetzt da oben alle Holzarten drinnen. Und dann da in der ersten Essen, weil das is mein Hauptziel, dass ma da oben dann sagen können, wir haben Karotten, Kartoffeln, Weizen schon mal safe drinnen, weil dann können die da drüben unendlich endlich produzieren. Und dann is das nächste Ziel wiederum, dass ma sagen, jo, wie schaut's aus mit andere Sachen? Was braucht ma noch oft? Was können ma zum Beispiel da oben noch mit rei da? Ich weiß net, ob ma jetzt Redstone da rei da müssen oder irgendwie was anderes. Is halt immer so e Thema, find ich. Is jetzt das so nötig, dass ma da irgendwie Redstone einerballert, dass ma das instant da oben hat? Oder is das verkraftbar, dass ma Eisen und Redstone und Kupfer und Gold und so in e Fach mehr oder weniger eini tut? Auf alle Fälle gehört das dann alles noch geklärt. Aber was ma machen kann, is, wir machen jetzt e Cleanstone-Ding, da wo du aus Cleanstone, alles, was du aus Cleanstone machen kannst, eisolagerst. Dann Bruchstein, weil das sind die zwei Hauptpunkte, da ich jetzt mal sagen. Also fast schon zu 100 %, da ich sagen, dass das die Hauptstorarten sind. Momentan. Dann von Bruchstein zu Diorit, Granit und Andesit, glaub ich, war's. Weil da kann ma, glaub ich, aa fast alles draus machen. Falls net, kann ma das kombiniert in Fächer machen. Weil wir haben ja immer bloß Simi-Plots. Und bei Simi kannst du halt dann, Simi is halt aa wieder so e Problem, so, find ich. Ich weiß jetzt aa net, wie's is. Also, ich hab's schon mal ausprobiert, ma kann halt bloß e Sach in en Filter reinmachen. Aber ma könnt rein theoretisch zwei Filter, die wo nebeneinander sind, zwei, also die halt dann da umlaufen lassen. Dass das halt kombiniert is, mehr oder weniger. Aber dann müsst ma halt da unten e Kisten hinbauen. Weiß net, ob das so sinnvoll is. Weil dann kannst du ja wieder bloß, dann hast du ja eigentlich bloß effektiv sechs Kisten, die wo das filtern können und net simme. Und eigentlich möcht ich so viel wie möglich einzeln haben, weil sonst, wenn du jetzt sagst, ich hab jetzt mal viel Diorit abbaut oder so, dann is einfacher, das sortiert zu haben, als wie, oh, ich muss jetzt zuerst mal suchen, 2 Tage. Immer so e Frage, ne? Aber hey. So. Aber da wird jetzt dann erstmal Staa einsortiert werden, dass wir endlich unsere Staakisten nochmal leer kriegen. Das is ja eigentlich das Ziel halt nur, die andere auszupumpen. Mehr oder, also auszupumpen in Anführungszeichen. Und dann da oben endlich mal Getreide und das alles anzuschließen. Dass man dann mal sagt, jo, schießt das um. Und dann können wir da viel entspannter das machen. Ich frag mich ja immer nur, ist das wirklich notwendig, dass man jetzt zum Beispiel sagt, so, jo, wir machen mal da jetzt Eis zwischen das eine? Ist es dann wirklich schneller oder ist es einfach nur so ein Mythos, was irgendwie kursiert? Weil ich find das schon wieder so gut, dass man jetzt wieder sieht, wie viel Staa das eigentlich ist immer. So. Ich muss jetzt einmal kurz gucken. Weil wir haben ja natürlich das so ausgemessen, dass wir da wieder Ding kommen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf, ne? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Genau. Und dann kommt da wieder Ding her. Perfekt. Dann brauchen wir Fässer. Und Fässer war Holz mit Slabs. Aber ich hab, glaub ich, keine Slabs da drin. Nein, die müssen irgendwo da sein, genau. Dann macht man mir mal den. Dann können wir drei Fässer machen. Wenn ich das richtig seh. Genau. Und die tun wir jetzt da unten hin. Jetzt fällt mir gerade auf, wir müssten ja den Günther da wieder reinkriegen. Das ist der Igor. Nicht der Günther, der Igor. Ah, stimmt, das ist mir aufgefallen. Ich hab da vorne die Dinger falsch gesetzt. Oder da drüben. Irgendwo hab ich die Fässer falsch gesetzt. Shame on me. Shame on me. Möchte ich natürlich richtig setzen, auch da wieder. Deswegen erstmal da eine Reihe noch mehr abbauen. Genau, da ist noch Bambus drin. Ich könnte mal rein theoretisch jetzt da vorne mit reinfließen lassen, dass wir das Ganze da sauber abtrennt, mehr oder weniger. Oh, soll ich mal drauf hier? Nein, hätt schon passt, hätt schon passt. Da. Drei. Machen wir jetzt erstmal drei. Ich weiß jetzt auch nicht, wie es genau mein Ding ist. So. Na. So, das läuft jetzt da langsam runter. Es läuft da sowieso schon schnell aus, weil sie ja senkrechte Trichter haben. Aber da haben wir schon wieder bei dem Thema. Es läuft nicht richtig, weil es zu langsam ist. Ja, dann glatter Stein, da kann man bloß Slabs draus machen zum Beispiel. Das ist halt auch wieder sowas. Aber ich weiß jetzt auch nicht, ob man vielleicht dann irgendwie sagt, so, jo, lass mal das irgendwie voll machen, dass das nicht reinkommt, dass man überall fünf Filter macht und dann am Schluss sagt so, ah ja, das ist natürlich noch nicht drin, weil bla bla bla. Oder, ah, das macht keinen Sinn, dass man das reintut. Man kann zum Beispiel auch Boote rein, aber ich glaub, dass Boote beim Werfer sogar komplett droppt. Dass es das aufmacht, mehr oder weniger. Und setzt. Is, glaab ich. So. Mir ham's jetzt grad baut. Ich weiß bloß widder nimmer, wo die han. Do han's. So, 12 Fässer. Ja, wie gesagt, die setzen mer jetzt erst mal. Warum is die Musik eigentlich so ultra leise schon wieder? Hört sich's des überhaupt? Ich glaab net. Aber des hört sich's. Machen mer nochmal eins weiter oder so. Des is ganz gut. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, genau. Is schon mal gut, wenn mer die schon mal so weit gesetzt haben. Oh, do is überall Zeig drin. Okay, bis doher müsst mer. Das Positive is, die können mer jetzt erst mal einfach so auslaufen lassen. Ohne Problem. Oh. So. Schaut's do aus? Das andere Problem is, ich glaab, dass des gar net reicht. Weil ich hab widder Kisten an Kisten an Kisten gemacht schon. Des is ungut. Des is aa ungut. Des können mer ausladen, do bin ich mer ziemlich sicher. Des glaab ich aa, ja. Aber do bin ich mer wirklich unsicher grad. Ich glaab, do müssen mer Trichter hinten ansetzen. Des dät fast mehr Sinn machen. Dass mer sagt so, jo, mir machen mer des zwar so, aber bla bla bla. Deswegen braucht mer jetzt, haben mer do irgendwie Kisten oder so drin? Na. Aber mir haben natürlich Holz im Bag, also kein Problem. Leere Chest. Sollen mer e paar Kisten machen? Ich weiß ja grad gar net, is e Truhe sparsamer aus wie e Kisten? Es schaut nämlich schon fast so aus, ne? Dass es wäre. Also, dann haben mer schon mal des. Dann brauch ich noch mehr Trichter. Des is natürlich jetzt blöd. So, damit is aus. Ja, dann kann ich die do abbauen. Perfekt. Ich brauch die jetzt leider. No. Ich will jetzt ernsthaft verarschen. Na? So, so. Mensch, jetzt geht des widder net. Lass mich kurz überlegen, wie viele Kisten hab ich denn überhaupt do gemacht? Widder zwei oder drei? Ich glaab, zwei, oder? Eins, zwei, drei. Ah, okay. Drei is die, wart mal, drei is die letzte. Dann geht's nochmal rei und, ah, okay. Dann geht's nochmal rei und dann is die letzte. Gut. Do wird jetzt sau viel Zeig drin sei, super. Und do fangt's aa schon. So viel kann ich gar net annehmen. Meine Fresse. Des is noch am wenigsten drin is, gell? Ja, toll. Do eena, do eena. So, dann is der laa. Un dann mache ma so. Un dann geht's widder ab. Des gheert do net eina. Na, Entschuldigung. Des hab i aa bloß herin, dass i's net verlier, gell. Irgendwie so war des. Aber was die Stora drin do haben, keine Ahnung. Also wirklich gar kein Plan. Überhaupt net. So. Des Problem is jetzt bloß, i bin ma ziemlich sicher, dass do net anders lauft, weil i hab einfach noch gar net so wenig Stora do drin. Un i muss sagen, des is immer noch voll. Des is mei Problem grad eher. Des heißt, mir brauchen noch Kisten. Kisten. Do mol die Holz mache. Perfekt. Trichter hab i bloß noch zwo, des is natürlich blöd. Kann i grad mol die do anbaue. Kann die jetzt noch stoppen do, gell? Genau. Dann stopp i die nämlich jetzt, wo i's noch kann, bevor i's nimmer kann. Kennt's ja. Dieses Spiel. So. Du, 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 du. Do is aa widder des Gleiche. Do sin nämlich aa die Kisten fast scho voll. Was des Problem is jetzt, dass i wirklich kein Platz mehr hab. Jetzt kann i so mache. Un dann lauft des glei do hinten eini, wo's eigentlich aa net hie soll, aber besser aus, wie wo's jetzt hie lauft. Un dann nemme ma do des widder weg. Schau, des is zum Beispiel jetzt laa. Des is scho mol gut. Dann kann i do scho mol sagen, so, ja. Perfekt. Dann kenne ma des noch owwe bringe. Ah, wie ma's eigentlich für was anderes brauchen, aber hey. Des is aa leer. Des is scho mol aa sehr gut. Hammer widder e paar. Hammer widder e paar leer. Dann gehn ma do her. Kiste. Bam. Halt. Bam. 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 Halt. Ja, dann macht ma scho alle gleich, oder? Ja, dann macht ma scho alle gleich. So. Jetzt lauft es do zwar do noch eina, aber es muss dann, wenn's voll wäre, muss nimmer stocken un in die Trichter bleiben, sondern es kann komplett ablaufen. So war jetzt der Gedanke dahinter. Dass ma do aa widder lagern kennen. Schaut natürlich jetzt erstmal e bissel verwirrend aus. Aber es schini do drus. Misst sogar funktionieren, ne? Ich hab das gar net ausprobiert bis jetzt, fallt mir grad auf. Wegen der Breite nach hinten. Das da is dann der Filter, gell? Genau. Alter, das is ja ultra knapp. Das is ja ultra knapp. Lol. Aber anders geht's gar net. Wenn ich's nur tiefer mach, dann wird's weird. Muss so sei. Das muss so sei. Boah, das is ja ultra knapp, das Ganze. Wo lauft dann das Wasser wieder vierer? Boah, ich find das da hinten schon mega nice, ne? Also das find ich schon ultra nice. Ich weiß gar net mal warum. Ich find's einfach nur gut. So, jetzt haben wir auf alle Fälle drei mal das ganze Ding da. Das da, is das schon leer? Oder bloß so wenig drin? Tatsach. Is schon mal gut für uns. Dann schauen wir, wo nur wenig drin is. Also das können wir gleich mal selber machen. Das is bloß. Scheiße, wo is jetzt? So. Das is nur Andesit. Genau. Dann gehen wir mal mit dem Diorit. Diorit. Den polierten dun wir da wieder herunten einer. Der kann natürlich dann selber auch wieder a Fachel kriegen. Is natürlich jetzt auch net so dumm dann. Genau. Da haben wir schon ziemlich gut dabei. Dabei. Und da is nichts mehr, gell? Genau, da is jetzt la, la, la. Und da kommt halt immer noch. Gut. Das lassen wir jetzt mal auslaufen. Schauen wir mal kurz. Is das so wenig Kabel bloß noch? Crazy. Problem is eher das da. Weil das so ultra voll is. Da geht, ja, Erden geht auch. Erden is auch ziemlich la schon. Aber, oh, Erden is la, lol. Das hätt ich jetzt gar net gedacht. Es geht eigentlich bloß um en Stor, der wo so ultra voll is. Da wo wir jetzt sogar noch was rein tun müssen. Next problem. Was machen wir mit dem überflüssigen Stor? Ich hätt jetzt gar net gedacht, dass das so la is. Verdammt. Is aber gut für uns zum Wissen, dass da so wenig bloß da is. Weil können wir richtig entspannt die da abbauen. Das und das da hinten. Genau. Trichter. Genau. Ja, da lauft halt jetzt so langsam der Stor dann net einer. Ah, weil der da erst einer lauft, stimmt. Deswegen. Der lauft jetzt erst da hin und dann lauft er weiter. Ja gut, dann macht man nächste Folge das Arbeit mit die Filter für Karotten, bla, Essen halt. Also bis dahin, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen wieder. Also, habidere.